Teka muna, iyak ka na na. Susugod ka na naman eh. O, itik-itik muna. Teka! O, itik-itik na daw. Itik-itik sa Manila Zoo. Ay! Oh, 1, 2. Bebe, dito ka sa akin. Dali, oh. Ay. Teka muna kasi. Pajama. Taas mo, ate. Gawa. Alis kaya. Kaya, itik-itik na muna. Huwag kang tumingkad! Anak, itik-itik nga, itik-itik nga. Itik-itik daw, itik-itik. Ay, Bebe, itik-itik ka. Itik-itik sa Manila Zoo. Itik-itik. Tinitignan po. Taka, ayan, ganyan daw. Okay. Teka. O, itik-itik daw. I want nobody but you. Ang bilis. May palakpak yun eh. Palakpak yun. Baby, may palakpak yun. Sige. Lakad ulit. Pa-side ba? I want nobody. I want nobody but you. Oy! Ikaw mo pa. Ay, si Kuya Kyle. Dali, punta ka kay Kuya Kyle. Ayun o, ay si Kuya Kyle, ayun. O, dali, o. Oy. Ba't ganon pa side? O. Ay! Nireklamo pa. O. Babal lang nga.